Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguchilar, qadrli do'stlar. Xonim-qizlarimiz orasidan yetishib chiqayotgan doktorlar uzluksiz yildan yilga ko'paymoqda. Ular oilada sapoliq, madaniyatlik, shundoqla ko'yimchan obrazda o'zining burchini ado qilgandan boshqa, o'zining kasbida tadqiqotda zo'r natijalarni qo'lga keltirib, bizning bugungi va kelgusi taraqqiyot musofamizniki مهم کشک ایلان مکتا. بز مشو مناسبت بلن بگن صحبت کی تکلیف کن. اشکی نفر آیال دکتر نان هیگایسی و زدنش مصابس نیست لگی تونستر میس. ما اول بلن بگن صحبت میس تکلیف کن کن. توردی که عزیز مهمانان تونستر بده. شنجان اویغور ابتنوم رایلوک اورمانچلک پلله اکادمیستن. بیولوژی پلله دکتری. پرپیسور ایلمنور ابلیمت. شنجان اونیورسیتی Elektr qurilish institutining dotsenti doktor Rizvongul Mamat. Men Germaniyaga borgandan keyin o'zim shunchalik bir xil ichiqib qolgan odamdek, u yerda shunchalik bilimning borligini, meningda shunchalik cho'ng bo'shliqning borligini bakrak his qildim. Olmishib kirgan sinfimdagi sog'dashlarim بر برستن ترشجان، یکنیش که باوران قزغنلک نهایت یکوره. شنوند که بیزان سنبتن دکتر دن یکیم از چختوق. امدا ایلمنور خانم این وقت دا چوچکت اوکسیز. بالغ دورانگز دیگه، اوکش اخوالانگز، عائله اخوالانگز کندخته. چوچک بوسه هر ملت خلق اولترخش پیادش کن بر رایون. من اوقات کن چغلرم دا اویغرلا، قزاقلا، ازبکلا، تاتارلا. میشه هر قایس ازسالق ملتلا بر مکتب دا اوقیت دو. شو وقتلا بزنیکی بعضی اوقاتچلرمز قزاق اوقاتچ کردی، ازبک تاتارلام اوقاتچلا کردی، اویغر اوقاتچلا کردی. امن می اسمگ آسم شو وقتلا میشه بزنیکی 6-7 سنفلادم هست چیهت؟ بعضی اتالگلاده سال قینلات دو. امدا ترمشت که اخوالمزه فقط قینال میاد تو. امدا باشلانگوش نوسون تلوخسزن تلوگوتر مکتب نه چوچک تمام مبسز. عالی مکتب کجان که گن؟ برنج آگوست یزدیگلیک اینستیتوت دایتی شو وقتلادا شو مکتب که 83 چیله عالی مکتب کیلپ 88 چیله مشو مکتب ده اخودم عالی مکتب. اخوان کسبنوش چه عالی مکتب ده؟ او وقت ده من ارمانچلیک باغوانچلیک مش کسبلر دوکان. Ətrafdik savaqdaşlar, sınıfınızdaki okuqçularının ügünüş qızgınlıq qandaqdı. Şu vaxtla deyib, şu yuqır qatlam ziyalilərimiz mu, şünçilik kamçil idi. Əmni, muşundaq şəraitdə, ləkin bu okuqçularının okuş qızgınlıqı en dayan küşlükdü də. Ən biz bir-birsinizdən şünçilik dəstişib okuydıqan şu vaxtıda. 88-ci ilə Ali Məktəbdən fütəyəgəndikin, qaysı orun xizmət ki çıxdınız? Abdunum Rayonluq Ormançılıq Pəllə Akademiyyəsi gə xizmət ki orullaşdım. Mən Ormançılıq Pəllə Akademiyyəsi gə orullaşqan dinkim, asəsən tətqiqat işləri bilən şüğullandım. Ləkin, müşü tətqiqatının ki, çünqürlüşüqə əgişib, mən özəmnin bilimimnin ki, yəni yetərsizlik nis qaldım. Mən bu bilim bilən bu tətqiqatını qılamıqı dəkmə dəb, mən aspirantlıq okuşunu iltimas qaldım. Şunun bilən mən 3 yıl müşü yedigilik institutuda qaydıdın مشو اسپرانت کسبنی پتادم. اسپرانت کسبن توی اتکندین کین من یه نداوملک از اون تحقیقاتم بدن شغلاندم. تحقیقات جریان دا نورگلگان مسئله گذاش کردم. مثلاً تل مسئله. شنوم چون من یه ن ادارم قیرب مش ممبر مش چتال تل اقسام دب مشن تلاب کردم. من مش شانخای تونجی اونورسیتت دیمیز شیعه بیار پرچل گرمان تل قدم. آنان دینکین مش آذربایجان بیجینگ تل مدنیت اونورسیتت دیارم جل یه ن گرمان تل قدم. اشکیم انتزیله من یعنی ادارم رو ینیب کلیب، از امنا تطبیقاتم نقلدم. امده مش ادار نیم که من قلاب سن دوام نقوقو، ما بیجینگ دا یعنی دولتی چتالگی چکب اوکش بر پروگرامس فوند جمعیت با. گرمانیاگه اوکش کشکا مش فوند جمعیتن من برزیلک مش آشیگ بیاری فلم آشیروشچن. من اوکش مکافات پول آلدم. من گرمانیا قاگان دینکین، ازم شنچلیق برخال، ایچکاب قاگان آدم دک، او یاد شنچلیق چخ بلمنن باالقانه، مننده شنچلیق چون بوشلقنن باغانه بکرک اسکلدم. من اولدم، من مشهد دکترلقم نو اوکسان بوده دیکن، دیدگان برخال اوکش استگی کلدم. شنوم بلن آندن من قایتدن، ادارنن تستقنه، مشو عائلمنن تستقنه. Yoldaşımın təsdiqini iləb, şunun bilən mən Qirmaniyəgə mağdım. Mən aldı da yoldaşımıqa aldı bilən rəhmətimini bildirimə. Müş pürsətdən paylınıb, mən yenə müşü mininki uqşımıqa, minin ata-anam
səbəbçi boğan dəb qarayma. Biz ailədə 11 tıqqan, rəhmətlik anam bilən, minin dadam cevri cəbalanı çəkib, 6 balını ali məktəbdə oxuddu. Hər cümə günü bizgə ailə jığına çatdı. Ailə jığında dadamın deydiğini, minin dadam mağa sana muşu öyle, muşu koralağa lıq toldurup, altın bilen mən muşlarını toldurup bəsəm, senin bu bir ömürünge yetmeydi o. Sana yetidiğini o bilin dedikin. Adam bizge balı terbiyeler hayatı da bizim kan kinimizga sindir vetkerlik üçün minin deki muşu bilimgi teşna muşu ruhim ta hazırgıcı toxtuğunu yok. Hem de Rızvangül doktor, siz muşu başlangıç, tonuksuz, tonuk otur mektepini Ürümçü'de okuyorsunuz. Kaç mekteplerde okuyorsunuz? Başlangıç ne 19. başlangıçta, toluksuz orta ne 30. ortada, toluk ne tecrübe ortada okuyan. Ali Mektep ne Sabık Şincan İnstitüt'te ortada okuyan. Aynı vakitte siz Ali Mektep'te okuyan da belki mi hayatınızı tesir gösterken işler buluşu mümkün? Ügünüş hayatınızı tesir gösterken bu işlerini bir sözle yaparsınız. Ben 82. yılı Şincan İnstitutu'nun sanayetini automatlaştırış kesbiye kabul kılınıp 86. yılı tamamladım. Mektep kabul kılınan vaktimde Hensu sınıfı kabul kılınan idim. Ben üzem bir milli volganlıkım için bu sınıftın üzerimden bir yıl yukarı milli sınıfka almışıp çıkıvaldım da. Almışıp kırgen sınıfımdaki savaştaşlarım bir-birsizden tırışcan, ügünüşkü boğan kızgınlıkı naiti yukarı. Şununla biz o sınıftan doktordan üçümüz çıktık. Anan dikin biz o savaştaşlarımız tırışımla ügünüp kalmay, mektepnin her kıl pahaliyetlerine naiti aktif katmıştı. Mektepte her kandak pahaliyette bizim sınıfındaki aşu aldın Katar'da neticik eriştik de. Bizim muallimlerimiz mi, okutukçularımız mı, nahit isil okutukçularımız batı. Hem şu cihetlerden mağışınçılık çoğunkur təsir kaldırgandı da. Benim 4 yıllık Ali Mektep hayatım, şünçilik köngüllük, şünçilik güzel. Hem de hazırgıç oylusam mı, hecep bir güzel çağlak ya da oylayım ben. Hem tercümalığınızın ködüm Ali Mektep'ini tutturup, Cungo Pelle Akademisi, Ürümçi astronomiye, küzütüş ponkiti de hizmet düşüpsiz. Bir yerde kaç yıl işildiniz? O yerde 14 yıl işildim. Ben o yerde yardımcı injiner, anandikin injiner, mesul injiner olup işledim. Şu ceryanda Şahay'ın astronomiye ponkitdeki biri, bilim aşırıp, şu çağda bizim idaredikler hemisi yaşlattı. Muşu bir Türk'üm yaşla, şunçilik tırışıp, Ürümçi, Cenub Dağ rayonunda diametri 25 metrelik antina astronomiye küzdüş sistemini kurup çıkıp muşu Otur Asya'nın muş tarafındaki boşluğunu doldurduk. Hem de şu bizim şu sistemimiz tötkü bölündü. Şu bir grupunun ki ben mesul incinirdim. Benim asas kılgan işim kompüter arkalık san rakımlarını hatırlaş üskünsünü kontrol kılıp bir kadar süpetlik san rakımlarını kolu geldirişti. Hem de aşılarının aşı kitap okuşmuş hadeti aşı anı bilen dadının ki küçükten tuğulgandan tatıp kolunu yitegilep balığa aşını ügetken idisini sindirip etken. Hizmet işleyen ceryanda halkara birleşip küstüdüğün hizmet boğandı ki devamlı her devletin ki alımları danlık profesörler kilitte. Şu lavlen birgi hizmet kılan ceryanda bilim aşırmışsak bombağı dek de şu hissik geldim dek. Hem de İlminur Hanım, siz doktorluğunu Germaniye'de tamamladınız. Germaniye'de kaysa üniversitede okudunuz? Germaniye'nin paytaxtı Berlin'inki Humboldt Üniversitesi'nde üniversitede, aşı üniversitede biyolojiye fakültesi de okudum. Kaç yıl okudunuz? Doktorluğunu asasen 6 yıl okudum. Şimdi ben destlepte Germaniye'ye bağlı vakti da, ben özümünün iktisadım bilen çıkan. Bir yıl dinkiyen, ben Germaniye hükümetininki şu doktorluk okuş mükafatı eriştim. 9 yıl Germaniye'de turuş yerinde hem kızınız ne Germaniye'de okuduydu siz. Onda oğan dikin Germaniye mağarıpı bile bevası uçuraştınız. Germaniye mağarıpının sizgi təsirliğe özel tereptir ne? Kısıkçı bir sözle bəlsiniz. Germaniye'de mağarıp digen aşı balı kosaktı peyda boğandın tatıp ayal adam hamildar boğandın tatıp mağarıp başlığını diken. Bu ayalla hamildar boğandı diken muş bütün faaliyetini balı için merkezleştirdi diken de. Hem de bu mağam təsir kılan birinci iş. Hem de ikinci iş ben bir günü bir dostumun ki uyuyu badım. O vaxtı da
o dostumun balası 6 aylık boğan. Saat 7 buldum, oy balamın uxultuduğun vakit geldi, mən uxultu olay dedi. Deyilir ki, 6 aylık balığa küçük bir çiş çotkısını ilip, ballarınınki çiş pastısını ilip, şimdi iki tane çiş çıkıp ki, deyilir ki, onun çişini çotkılavadıdı. Niye bu süre bu balının çişini çotkılap gettin la desem, biz deydi, bala bir adam bu dünyaya adam bop tuğuldu. Adam kılıç tigişlik nersini, bala muş tuğulup muş dünyaya kegendin tatip, kılıç gerek. Bunu biz atanla muşunda kılıp ügütümüz, epmanımız. Şu ben yani karab dursa, balla okup yedigen kitabını ep çıktı da, resimlik kitap ballanın ki. E çıkıp biri, belki kitabını okudu. Hele ki balımı, hele ki anlayıp yatı diken, kitabını okup hemisi balısı çıkılaydı ki. Hemen muşu, muş Germaniyelerde, muşu, muşu tramvayla otturma aşı vakitlerimde, hem adamın kulu kudu kitap, kulu bir kitap da, herkes sizin putunuzga, kiyen kiyiminizge, kıgan giriminizge karab otlamaydı da. Hem de aşılarının aşı kitap okuşmuş adeti, neden şekillengen? O aşı anı bilen dadının ki, a kiçigidin tuğulgandın tatıp kulunu yipegilep, a balığa aşını ügetken, idisini sındırıp etken. Balığa tuğulgandın kiyin, bulanın ki, muş yeslisi, yesli de, ballarını muş emeliyetle şüncülük cık uçuraştırdı ki. Hem de başlangıç mektep. Muş kızım muş başlangıç mektep ki bağandın kiyin. Başlangıç mektepte ettiğin saat 8'den saat 1'e ders ötüdü. Küştün kiyin ballarının erkeklikü koyu ötüdü. Tapşırık beğmeydi. Hem de otur mektep gelgen vaxtımızda kızım muş otur mektep okuğandı ki ulanın tarih dersi de muallim ders sözleydikken. Muhim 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 nuhtunu. Bir devrini sözlügende sözlep ötep gitüdü. Kiler ki saatte aşı sözlügen muşu tarihe ait filmini kino kapırıp film koyup verdi ballağa. Filmden körüp boğandıkken bulardan çok kitap kanla bulduken. Kitap kanlada bir kitaptın 50'den 100'den aşıda kitap bulduken. Muşu sınıfta muş tarihe bugün mesela 100 eden boğan bolsa 100 kitap çıkıdı aşı devirge ait. Aşını bütün hemen lağı birden takıtıp verdiken de bu ballarını yani grupu grupu bölüp hemisi bir adam bulduken ilk grupu da sözleydiken de sözleyen vakti de yeni bir kitim o okutucu sözler belgen dersini okutucular okutucuya yani kaydırıp verirdiken. Şunu bilen ballarının ki anlaş, okuş, hemme savadı aşağıdan çıkırdı. Yettinci sınıf çıkan vakti de bulanı muş keski bölüyü dedi ki. Ayrım ayrım grupu bölüyü dedi ki de bölüp etken de ki hem de ilk balla otur mektepteler, ben kiyin kays kesti okuyum ben deydiğin intilişi bulduken de, üzününki ideisini aşıp otur mektepte şekilini bulduken. Hem de Rızvangül doktor, siz Japonya'da kaç yıl okudunuz? 10 yıl yakın turdum Japonya'da. Şimdi 2 yıl aspirant okudum, 3 yıl doktor okudum. Hem de benim şu Japonya'ya bir okuş, mağın Türk'ü boğan iş, bizden Ürümçi, Cenubtağ'daki astronomiye küz düşük ponkiti diye naayt ilgar, naayt inçke şu, şuna bir hizmetti. Biz hizmet işleyen ceryende halgara birleşip küz tutan hizmet boğan ikin davamlık her devletinin ki alımları, danlık profesörler kilitte. Şu lavlen birgi hizmet kılan ceryende bilim aşırmışsak bombuk dek, de şu isik geldim de kegendikin hem de 2000 yılı birinci ayda akamın yardım bilen Japonya'ya çıkıp okudum. Akam okuyucuydu. Şu vaxtada ben çıkardım aspirant okuyayım ben diyen vaxtada akamın ayağımı tamamen bilen intan verip aspirantlık kırmakçıydı. Ben olan biz birgi aspirantlık intan verdik. Bir yıldın ki yol düşümü çıktı. Yol düşüm doktorluk okuyunu çıktı. Hem de bir ailede tötümüz okuduk da. Şu ceryanda hem de şunçilik, kıyınçılıkla bol de bunu sile, oylap biteleysle. 10 yıl Japonya'da mı şu okup siz? Hem de bu ceryanda şu Japonya'nın ki sizgi tesir kılgan mağrıp cahitki özel tarafları buluş mümkün. Japonya'da okutukçularının oranı nait yukarı. Hem de Ali Mektep'te mu muyum işlerini profesörlerinin bir jığını var. Şu jığında bir kitudu. Müşeri hem de şunda, hem de profesörler diyen emel işini kıldı da, şunda boğan ki mektepte hakikaten neymiş var? Ula nait de amdan bölüdü. Şununla ula aşı mektepnin ki başkuruşuğa bir vasıtı arışıdı. Ali Mağrıp'ta mağın kaldırgan çoğunkur təsir. Birincisi, Japonya Ali Mektep'teki Erkin Mağrıp. İkincisi, muşu okuguçulağa özlügüdün ügünüş, bir xil adetini yitildiriş. Üçüncüsüden hem de şu özgü boğan işençini turguzuş. Törtüncüsü sen müstakil adam bol.
Мәсләнге үгініш оламды, тұрмыш жәді оламды, тәтқиқат еліп беріш жәріянды боламды, яки қызмет іздәш жәріянды боламды, өз оның күчік дайын, өз оның ішін өз оң қыл. Яны бірсі, мұшу әтрапыңдық адамләге аварчылық әкемеген, япынлықлан мұшу іш қызы бәкдіқат қылды да. Япынияда, біздің оқушыларымызда, ұндақ дәріс шықамаз. Әмілі қысыдарыны, етілдірішіні маңыңғы күчейді. Мәселен, әші оқушылар үшінші жылық шыққандыла, өз ұқтиары білен оқытқыш таллайды. Шу оқытқышыларының тәтқиқат ғұрпы қатнышып, үшінші жылықты бір жыл ішіде, мәселен, өз қызыққан нұқтысыдың аш тараптан тәтқиқат еліп беріп, үшін қылаландым. Шу жәетті өзіні бір сынайды. Япынияның бір алайдылы кем, үші төртінші жылы қычыққыша, бұл балла әмісі қызмет деп болды. Қызметі бекітіп оғанды кен, ашу шіркет білен, мұалімнің тәтқиқат үлінішіні бірләштіріп, анан дейкен, шуныңғы қарта тәтқиқат еліп барды. Мектепін Найд іштікла шу қызметтің өдістін шықалайды. Әмді аспирантларын алсақ, аспирантларының дәріс тіхім аз. Интам деген нәрсі жоқ. Чүнкі сән интам үшін оқымайса, сән өзіңнің қызыққан нұқтаңыны талла. Яны бірсі бұланың бір аспирантларының ке, яна зәмі деп бірінімісі ван. Аз деген де әптеді бір кеттім мүші мұалімнің тәтқиқат группысында аспирантлар мүші бір әпті қыған ішінік тәтқиқатыны кішік мақал қылып, езіп, PPT қылып сөзлейді. Шу аспирантлар бір-бірсінің немі қуатыды мауы деген өзара үгініш болуды. Оның кен 3-ші жылық, 4-ші жылық баллағым ол. Мәселенге мән бұның деген қайсы үлініш күмансам болғы дәк, қайсы қызық дәк мә деген бір аң пайда олды да. Әмді докторлық кәгенде, біздің докторлық шыққан вақытымызда техім дәрсіміз аз. Бұ дәрсілеріні біз оқытқычыларымызға дәрс өттіміз. Мәселен, оқытқычылар өзінің қызықыдыған нұқтысы, я болмыса өзінің вақты етмеген ілмей мақалла болса, өзі қызықып қалған башқы сахәдігі бір ілмей мақалла болса, шу мақалланы, шу китапланы тепіп келіп, сән маңға мұй бір әптігіце түшендір. Шу жәріянда біз бір мақалыны мұалымға түшендірішіміз үшін 10 нәчі китапыны, әтті 20-30 бачы ілмей мақалыны көріп, оның дейінкен түшендір әлейміз. Шыныңдың әмді мұшу балларының ке өздігідің үгініш, өздігі шәнч тихләш, мұстақыл бір адам болышыны мұшмарыптың келді де. Өзен бір орманшылық тәтқиқатшысы болысы бүтін білен, мұшы доклазиян деп бір ең юпырмақтық дәрәк ба, мұшы дәрәкінің ке ұрық түрәлмісідің, оның тән түрәлмі өжәйрелеріні пайда қылып, клонлық көпәйтіш ұсулы тоғырлық тәтқиқат еліп бадым. Астрономия, күнлеріні, системлеріні қандақ қылып, техім мұстәкемләштіруш, қандақ қылып, техім ұй яқшы сан рәкімләні еліш үшін үзжіл тәтқиқып келдім де. Әнді нұрғын тамашылына ойлайды, докторлық жоқты, мұланың тұтқан тәтқиқаты қайсыды, ғазырқы мейвілері қандақты деп ойлайды. Әнді сіздің тәтқиқатыңыз қайсы? Мән шы Германияғы бағандың кейін өзен бір орманшылық тәтқиқатшысы болысып түн білен, мұшы доклазиян деп бір ең юпырмақтық дәрәк ба, мұшы дәрәкінің кейін ұрық түрәлмісідің, оның тән түрәлмі өжәйрелеріні пайда қылып, клонлық көпәйтіш ұсулы тоғырлық тәтқиқат еліп бадым. Мән ұшады ашыны қығандың кейін ойлыдым, мұшы таңырытақ шамшаты деп біздім мұшы ең юпырмақтық дәрәк ба, Мұшыным әкеліп, мұшы ұсылла білен ішіліп бақсам болмамды дейдіған идея, мән оқшы оқып, ішкен жылғы бағанды шәкелленді. Ау тәтқиқат түрім білен, маңы параллел әп бадым. Шы әң ақырда мән өземнеңке тәтқиқат түрімді мұшы тәтқиқатымны нәтижелік ақырлаштырып, өземнеңке диссертация мақаламны яқылап, герман тілді бір кітап шықадым. Өзім мұшы Апнум районымыздың мұшы Таңғыртақ Шамшатын ішілгенден кейін, әнді мұшы жәетті Апнум районымызда, әм дөлтімізді бір чоң бошлық, мұшы бошлықны толтадым.
Yenip kelgandan keyinmi men mushuninga oid mush avtonom rayonlik mush fond jamiyatlaridan tadqiqot turlarini oldim. Buningga oid necha tadqiqot turlarim yo'lga qo'yilyapti. Uningdan sirt yana mush bizda yana Kenshan tog'larimizda Tangiritaq shamshati bo'lgan bo'lsa, bizning mush nimada Taklimakan ormanlıklarımızda bizninki muşuq toğraq daraqlarımız var. Endi muş toğraq daraqlar o neçe min yıldır ölmeydi deyimiz. Lekin bunun da fakat köpüyüş bulmaydı. Çünkü hazır bizim ekologiyamız buzulup getdi. Tupraqlarımız şorluşup getdi. Adam sanımız köpüyüp getdi. Biz qanda qılıp muşu üzümüzde bağ boğan muşu ana daraqlarımızni saqlap qalımız. Qanda qılıp muşlanın ki yani yumran maysıllarını biz devamlı muşu hep üzüşünü kapalatla kılalayımız. Hem de muşu temalada tatqiqat kuvatımı, muş tatqiqat türlerini kılıştın sırf yani ben Germaniye'de muşu Germaniye hem de bir özünün kimi muhit asıraş eni çoğun boğan bir devlet boğallık süpütü bilen ula özürünün ki muşu hükümet pulunun ki 15%'ini dünyanın nerede ekologiyalik ahval körülse, nerede buzuluş bulsa, şunun sarıp kılıdı. Şunun bilen Germaniye'deki 11 Ali Mektep, Abdunum rayonumuzdaki 9 Ali Mektep, şundakla Beijing'deki 2 çoğun Ali Mektep, ortaklaşıp, hemkarlaşıp, Zumario deb bir çoğun tarım deryasındaki ekologiyasını, koğdaş, su hem toprak baylığının paydınlış doğruluk tatqiqat türünü oturup koyup, şununla Germaniye hükümeti iqtisat ajratdı. Hem de bu, ben bu nime tatqiqat türü meninki muşu Germaniye'de doktorluk yaklaşım bilen tank tutup kaldı. Ben muşu türde asaslık rolünü oynap, iki devlet otursudaki köyrüklük rolünü oynadım. Oynap, ta hazırgıca ben 47'de devlet, memleket karakterlik, muşu dünya karakterlik çok ilmi makallarını uğurlaştırdım. İşte tarafta tatqiqat türlerini elip aldım. Hem de belki sizin mi işleyen tatqiqat temalarınız buluş mümkün? Ben aspirant vaktimde yani şu astronomiye ile münasebet tatqiqatını elip aldım. Lekin bu astronomiyanın mı neçe bölükü var da? Şu bölükü okşamaydı. Benim şu çağda kalan tatqiqatım astronomiyanın resmini analizi kılıp, anan dekin şunu bir taraf kılıçta. Şu taraftan ben tatqiqat elip aldım da. Onun için doktorluk kırgan vakti de mu astronomiye, günlerini, sistemlerini kandak kılıp tekim müstekemleştiriş, kandak kılıp tekim o yakşı son rakımlarını iliş üçün ızcıl tatkı kıp geldim de. Ali Mektep'ki okutukçu boğandı dikin hem de onda şaraitle yok bozsa mu, ben devlet derecelik tatkikat timoğa iltimas kıldım hem şu tatkikat ne kolumu aldım, şu hizmetlerini kavattım ben. Hoş ki doktor kızımızın yetiliş yeryanı gösterken hizmetleri doğrusudaki hikayelerini anlayıp intayın tesirlendik, çunkur bilim aldık. Atanınızdan terbiyeligen, östürgen cephasına adığını çıkardınız. Rahmet kızım, siz yurttaşlarınızın, el cemaatinizin, vatanınızın adını çıkardınız. Nurgun doktorlarımız bizni pahırlandırıp, naydı cepa müşakkatlen tatıp, yakşı okup, yurtumuzga kaytıp kevatıdı. Endi muşu ceryanda ulanın kaytıp kegendin kiyin, yani nimişlanı kevatıdı digen noktası bizni bek celip kıldı. İlminura edimiz endi kaytıp kegendin kiyin, nurgun tadqiqatlarni bali baytin jiqlarni qisqartib atdi. Endi mushu tadqiqatki bir tadqiqatim desam, endi Zumario tadqiqati ham baytin Germaniya bilan birlashib to'ltimiz. Birlashib ishlagan bir tadqiqat. Endi bu tadqiqat tarım ekologiyasining sijil taraqqiyoti bilan munosabatli tema. Bizning ekologiyamiz, biz yashayotgan tuproq bilan nayti zich munosabatli bir temani 5 yıl Germaniye alimleri bilen, nurgun tetkikatçılar bilen birleşip şildi. En muşeriyende biz iki kıytım tarımgı bile badok ziyaretge. Şu Germaniye alimleri mu intayin hürmet bilen ilminur edimizge muamil kıldı. Üzünün tetkikati cebalık emkiki bilen bizden abnum rayonumuzga
نايت اكتب انرجيالك رولنا اوينب كالدي رزوان معلم بوسا اوزني كسبية زور اشتياق بلان اتغان بر تلبجان استاز رزوان معلم نيكي يكسك كسبي اخلاقي اوزني اوزنيكي مول بيلم قرلمسي شنقلا اوقوشلاغ بوغان نايت چكس تلبجان لغ بلان بزن قايل قسا يعني اونون ديكي مسلاك بوغان دادل مؤاملسي اوچق بكرلغي بزن بكن سويندردو من ان چونقر هست قان بر نسب نرگون یاشلرم از باسون مشو پن تکنیک ساحه سده که کشلرم از باسون چتال لایت قب اوقید قان بیلم اشرد قان اشلابه یاخش بوده دو اولان اشیدن ام د بعضلری شو دولت لاد قلب اشل لاد از لین که تگش لک توی پسند قش بکی بوده دو لکن بزنم باش که پخر لقزمیز شو یاد تات قان جبالرنان میلسنه مشاهد که خلقم غبرای دب شو دولت لادیکی یکار امتیاز لادن، یخش شرایط لادن واسکیتیب، جورت مزق قایت کلیب، از خدمت اورلر دا، شوند خ یخش توپ بلن خوشت بتو، من انجا باش که لندن که مشروعی، همه مزن خدرلش مزگه ارزیدو. من علمی نرنو دوست بودش سپت بلن، علمی نرنو مش 10 جریان دوست تاتقان جبالر نایت یخش شن پتر بتم، بر آن چین عائل نگشلر نمبر ترپ کلیب، خزن اوکتوب، از نگ تحقیقاتشلر نه. نایتی روان اپیرش بو حقیقتا متاسش. بز زنده استودینتلا حقیقتا یخشو قشمز آتانمز نوشند اخلا پتکل خلقمز نن بزدن کتکن امیدنی اخلمز قطعی بومبایده قلقنی بگن یعنی بر قطعیمز قلدم. بزن آزر اترابمز که ساواقداشترمز باسا ایل نورمال نتاسر ده اتگن قبل قلقنمز دوستلات چمبرکی چخبلا بگن کشتا ما چشنی گروبت مهمز انگس تلدن قانچه خمسوز یل تلدم یا که үйгіноатқан кеспімден қанчілік тәйірліқлан қылдым. Құхияккен немішілан қылатымыз дегенде ойылын ішіла болды. Илім нұрмалымға юлыққы бізмі тұлпарғы менген есиятты бұлап, алғылық келіп кетпарымыз бұд жарянда. Илім нұрмалымға рахмет. Әнді әң ақырда икра алды дек қиырындашылаға яшлағы дейдіған қандық жүрек сөзің лау. Біз жәмейтіміз үшқандық тәрәк қуатыды. Біз әм мүші яшларымыз, біз жәмейетке зады қандық масышымыз. Әнді біз мүші жәмейтіміздің тәрәк ұяттыға масышымыз дейдікеміз, біз өзіміз алды білән, өзімізді әр қыл сапала білән құраландырышымыз керек. Әнді біз қыланмыған мүші ішланы, мүші сілі оқуатқа, мүші оқуғычыла, мүші яшла, Bu müşü vəzipə silənin üstünlağa yüklünüb qaldı. Silənin vəzipənlə intayın iğir, silədə iradə buludikən, işənç buludikən, qəyirət buludikən, cəsarət buludikən, silə bizdən yaxşıqıb gitələyik silə. Sizdən qədə gəpiriniz bu? Yapıniyədə ən cıx dəyidqən bir nəçəyiz gəpədə tırışdınmı, tırışvatamsə, bilə tırışaylıydə. Müşnundunmı, müş bir millətninki tırışcan xarakterli gülgün buludu. Adəm tırışqan dinkinlə öz qımmətini yardıdı سلا بزنن امیدمیز، هم کلگیسیمیز، بزنن ترقی قلیش قماسلیمیز بر مزگل کهگنده مش یاشلانن روی حالتی، یاشلانن مش جمعیت کبوغان مسئولیت جانلقی، آنان دینکین ترمش کبوغان پوزیسی، مشو جهتلده نایت مویم رولان اولایده، ترس سخلا ازگرتلیمیز، چنون قمیمیز برلیخته ترشایلی. بز بگن اشکنپر آیال دکتر بله نایت کمیلیک پرانلاشتو. Ayal doktorla Uyghur cemiyetindeki serkil gevde. Biz ulanı çünüşümüz, ulanı asrışımız, ulağı gemkorluk kılışımız ve ulanı kollışımız gerek. Bugünkü sohbetimiz Moşa'da akıllaştı. Kelerep tükörşeyle hayır hoş.